Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Выль куронъёс кутэмын коронавируслэсь алямзэ алонъя кунштабын. Соос трос калыкез люкась ужрадъёсын но командировкаосын герӟаськемын. Уксёлы ёрмись семьяос коньдонэн юрттэтэз басьтыны кутскозы пӧсьтолэзьысен. Кытчы но ку вазиськоно но кыӵе куронъёслы семьяос тупаны кулэ. Гурт ипотекая нырысетӥез коньдон сётэмын. Кулэяськисьёс трос, та нуналлы 2 миллиард манетлэсь ятыр уксёлы куриськонъёс кутэмын. Быдӟым Вормонлы сӥзем парадэ пыриськисьёс нырысетӥ огазеям репетицие люкаськылӥзы. Вераны луэ ни, туэ бадӟым ужрад туж аспӧртэм луоз. Трос калык люкась ужрадъёсты луэ ке ортчытоно ӧвӧл. Кивалтэтлы вазиськоно кунгож сьӧр командировкаослэсь. Таӵе куронъёс кутэмын коронавируслэсь алямзэ алонъя кунштабын. Та штаблэн ивортэмезъя, берло уй-нунал куспын Россиын коронавирусэн укмыс выль учыр пусъемын. Куатез Москваын, кыкез Москва но одӥгез Ленинград улосъёсын. Ваньмыз та учыръёс берло кык арняосы Италие вуылэм адямиосын герӟаськемын. Туннэ нуналлы Россиын 28 адямиослы коронавирус диагноз пуктэмын. Удмуртиын висисьёс ӧвӧл, но дорамы сак чакласа возё кунгож сьӧрысь вуэмъёсты. Сыӵе адямиосын поликлиникаысь эмчи герӟаське, адямиез эскере, кулэяськисьёслы эмъюрттэт сётӥське. Но висён уг адӟиськы ке но, доразы 14 нуналэз пукыны куро Китай, Корея, Италия, Иран, Франция, Германия, Испания кунъёсысь вуэмъёсты. Соослы больничной сётӥське. Ватсалом на, берло куинь арня ӵоже шаерамы коронавируслы эскеризы 40 муртэ. Нокинлы но та секыт диагноз пуктэмын ӧй вал. Коронавируслэсь алямзэ алонъя кунштаблэсь куронъёссэ элькун кивалтэт одно быдэстоз, пусйиз Элькун тӧро. Кылсярысь, южтолэзе тӥрлык огазеям Араб Эмиратъёсын ортчоно форуме мыныны кулэ вал. Нош бӧрысь Санкт-Петербурге. Кыкез но бадӟым ужрадъёс висёнлы луыса уз ортче. Но та югдур элькунмылэн экономикаез вылын шӧдӥськыны быгатоз, пусйиз Александр Бречалов. Уго бизнес-форумъёс со выль экспорт рынокъёсты усьтон луэ. Мимен ӵошатыса кык пол луногес 5 миллиард манет кутэмын вал Удмуртиын йӧскалык ӵектосъёсты быдэстыны. Со сярысь вераз лэсьтӥськонъя министр туннэ ортчем коллегиын. Дмитрий Сунин пусйиз, миым элькунмы мерлыко объектъёсты ӝутонэн герӟаськем вань ужъёсты быдэстыны быгатӥз. Вераськон мынэ нылпи садъёсты, дышетсконниосты, спорт огъетъёсты лэсьтон сярысь. Туэ йӧскалык ӵектосъёсъя мерлыко юртъёсты ӝутон сяна, ватсаськоз на чагыр эстӥськон гумыосты кыскон, шуныт сётон вакытлы дасяськон. Обращаюсь к подрядчикам, которые сейчас уже работают по заключённым контрактам, которые будут претендовать и выигрывать контракты. Контроль ежедневный за тем, что происходит на площадке, под руководством министерства, под руководством глав муниципальных образований, которые так или иначе являются самым главным заказчиком по строительству тех или иных объектов. Ватсалом на, йӧскалык ӵектосъёс сяна шаерамы «Большой ремонт» элькун программа но ужа. Туэ со улсын 140 объектъёсты выльдыны чакламын. Нош мукетыз кышкыттэм но ӟечлыко сюресъёс йӧскалык ӵектосъя ужъёс Удмуртиын туэ чакламлэсь азьлогес кутскозы. Озьы бере, вольыт сюресъёс шаерамы ӵалякгес дась луозы. Куазь тупатскиз ке, сюрес лэсьтӥсьёс вуж асфальтэз куштыны кутскозы ни. Азьвыл аръёсы та ужъёс борды оштолэзь пумын яке куартолэзе басьтӥсько вал. Но туэ чакламъёсъя вазьгес кутскозы. Уго синоптикъёс оскыто, тулыс дорамы ог-куинь арнялы ӵалякгес вуоз. Ватсалом на, туэ кышкыттэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс ӵектосъя Удмуртие 1,5 миллиард манет уксё вуоз. Ижкарын гинэ сюресъёслэсь 23 люкетъёссэ выльдыны чакламын. 3-ысен 7 аресозь нылпиосын уксёлы ёрмись семьяос коньдонэн юрттэтэз басьтыны кутскозы пӧсьтолэзьысен. Пӧсьтолэзьысен ик анай-атайёс куриськонъёссэс но кутозы. Надо красоту навести, сказали, чтоб красиво было. Ӵукна ини Анастасия нылпиоссэ садике дася. Ивановъёслэн семьязы кык пиналъёссы будо. Бадӟымезлы 7 арес, Варя туэ школае мыноз, нош пичиезлы Богданлы 3,5. Ивановъёслэн семьязы коньдонэн ӝикыт. Анастасия декрет бере гуртаз пуке на. Уксё трос кошке, одӥг тани нылпи, одӥг нылпи вал ке, лякытгес кадь вал, кыкетӥез вордскем бере секытгес луиз ини, соос кыкназы садике ветло, и вань уксё быдтэмъёс тросгес луо, кык поллы тросгес соос луизы. Картэ гинэ ужа, и милям уксёмы уг тырмы. Соин ик луонлык, дыр, вань милям со юрттэтэз но басьтыны. Шумпотӥм, тодӥм, озьы юрттэт сётозы шуыса. Нош юрттэт висъян сярысь пусъемын вал Россия азьмуртлэн посланияз. Со чакламын 3-ысен 7 аресозь нылпиосын уксёлы кулэяськись семьяослы. Котькуд нылпилы быдэн 5000 манет котыр луоз. Коньдон федерал но элькун бюджетъёсысь висъяськоз. Подготовили уже свои проекты нормативно-правовые акты, чтобы очень быстро, как только выйдут все федеральные НПА, мы могли очень быстро назначить нашим гражданам, потому что многие сегодня приходят, волнуются, бегут с заявлениями. Я бы немножко так остановила всех, наверное, не нужно срочно бежать. Министерствоын анай-атайёсты дыртыны уг лэзё, куриськонъёсты пӧсьтолэзьысен гинэ кутыны кутскозы. От заявителя нужно просто заявление. Все остальные справки о доходах из различных систем и из пенсионного фонда Министерство социальной политики будет собирать самостоятельно. То есть от семей, у которых сегодня доход на одного члена семьи меньше прожиточного минимума, это порядка 10 тысяч рублей, нужно заявление по месту района. Озьы куриськонъёсты келяны луоз Госуслуги портал но МФЦ пыр. Выль юрттэт 1-тӥ толшорысен кутэмын, озьы бере пӧсьтолэзьысен выплатаос ортчем толэзьёс понна но тыриськозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Гурт ипотекаен нырысетӥез коньдон сётэмын. Сое Дэри ёросысь улӥсь басьтӥз. Со сярысь вераз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Ольга Абрамова. Тодады вайто, капчиятэм ипотекаез гуртъёсын но каръёсын улӥсьёс басьтыны быгато. Кредит 3 процентъем луэ, но нырысетӥ ипотека басьтэм семья гуртоос. Это работник агропромышленного комплекса. Это человек, который проживает, семья, которая проживает на территории сельской местности. Это не дача, ну, то есть без вот этого формата. Поэтому мы так рады, что первая ипотека, она у нас именно такая. Тодады вайто, гурт ипотекая кун программа туэ ужаны кутскиз. Отчы Удмуртиысь вань гурт ёросъёс но Камбарка пырисько. Та нуналлы 2 миллиард манетлэсь ятыр уксёлы куриськонъёс кутэмын ни. Заявкаосты кельтэм муртъёс пӧлысь бадӟым люкетэз корка пуктыны яке улонни басьтыны чаклало Дэри ёросын. Ижкарын будыны быгатоз кар транспортын мынон-ветлон понна дун. Со сярысь вераз транспортъя но сюрес возёсъя элькун министр. Алексей Горбачёв вераз, ку но кӧнялы будэтэмын луозы дунъёс, шараялоз элькун кивалтэт. Но Горбачёв пусъе, Удмуртиын Приволжск федерал округысь улосъёсын ӵошатыса, кар транспортын мынон-ветлон понна дунъёс али сямен ик ичигес луозы. Тазалыкез утёнъя элькун министрэ юнматэмын Георгий Щербак. Та пумысен пуктэт кутэмын элькун тӧроен. Георгий Щербак 2019-тӥ арысен элькун министрлэсь ужзэ быдэсъяз. Дышетскемын со Томскысь эм институтын. 90-тӥ аръёсы ВДВ-лэн частьёсаз эмъян ужез радъянлэн герӟаськем должностьын тыршиз. Бӧрысь оборона министерствоын санаторий-курортъёсызъя огъетлэн кивалтӥсезлэн воштӥсез луыса. Туннэ 11-тӥ классын дышетскисьёс асьсэлы профильной математика эскеризы. Чаклам вылысь ЕГЭ быдэс кунын ортчиз. Удмуртиын аспӧртэм репетицие 6,5 сюрс егитъёс пыриськизы. Но ваньмыз ортчиз зэмос экзаменын кадь. Вераны кулэ, пробной шуиськись экзаменлэн йылпумъянъёсыз аттестатэ уз мынэ. Со экзамен ортчоно интыосты, дышетӥсьёсты, техникаен ужась ӧнерчиосты дасян вылысь. Тулысэ егитъёс эшшо кык репетиция пыр потозы на. 13-тӥ куартолэзе ӟуч кылъя тестэз гожтозы, нош 14-тӥ куартолэзе англи кылъя. Экзаменлы дасясько Можгаысь педколледжын но. Озьы дышетӥсьёсты дасян удысэ WorldSkills егит профессионал чектослэн стандартъёсыз пыӵало. Калык куспо куронъёсъя рабочий шуись ӧнер басьтӥсьёс гинэ дунъясько вал. Табере тодон-валанъёссэс возьматозы Можга педколледжысь студентъёс но. Соос экспертъёс азьын быгатонлыкъёссэс возьматӥсь экзамен сётоно луозы. Малпаськом, со демонстрационный экзамен милям эшшо но мургес пыӵалоз педколледжамы. Малы ке шуоно, тани выль стандартъёсъя, рабочий специальностья, кудъёсыз топ-50 шуиськом, соос уже обязательно ортчытыны кулэ демонстрационный экзамен, куке студентъёсыз выпускать каро. А милям стандартъёс выль ӧвӧл ай, со милям пилотный форма мынэ, чтобы шуак медаз вуы шуыса, ми али ик дасяськыны кутскимы. Со дисциплина милям преподавание в начальных классах. 22-тӥ инвожое, Быдӟым ож кутскон нуналэ, Россиын огъя чус улон ялэмын луоз. Со сярысь ивортэ Кун Дума. Чус улон вакыт 12 час но 15 минутэ юнматэмын. Чапак та дыре Совето Союзын улӥсьёслы верамын вал Быдӟым ож кутскон сярысь. Кун Думаысь депутатъёс оско, быдэс Россиын ялэм чус улон бадӟым ыштонъёс но виро нуналъёс сярысь тодамы вайытӥсь эшшо одӥг акци луоз. Сое арлы быдэ ортчытыны чакламын. Нош Ижкарын Быдӟым Вормонлы сӥзем парадлы огазеям дышетсконъёс репетициос ортчыны кутскизы. Туэ парадэ пыриськыны 43 расчётъёс мылкыд каризы. Та мында соос ноку но ӧй вал на. Со 2200 пала адямиос. Пӧлазы 29 нылпи расчётъёс, 10 кужмо структураос, ньыль ветеран расчётъёс. Но соос куспын кужмо быръён мыноз на. Пыр-почгес Светлана Добрякова вералоз. Вормон парадлы дасяськонъёс кутскизы Ижкарын. 400 пала пиналъёс арнялы кык пол строен ветлыны, асьсэды возьыны быгатэмзэс юнматозы. Репетициос ожгар комиссариатлэн плацаз мынозы. Та пиналъёс — Ижкар гарнизонысь кадетъёс но юнармеецъёс. Туннэ нырысетӥез огазеяса ортчытэм репетици. Талэсь азьло нылъёс но пиос толбыт дышетсконниосазы, спортзалъёсын ветлонзэс волятӥзы. Репетициос мынӥзы егит лётчикъёслэн школаязы но. Отысь кык расчёт мында егитъёс люкаськизы. Парадэ пыриськыны нырысьсэ малпало. Туннэзэ но мукет нуналъёсы туж пыр-поч учкозы, кызьы нылпиос ветло, кызьы соос асьсэс возё, кыӵе соослэн вылтуссы, кин алама ветлэ, кин алама ассэ возьматэ, сое быгатозы куштыны но парадный расчётысь. Так что та туж важный, туж зол ужрад. Зэм но, таиз парад огшоры ӧвӧл. Быдӟым Вормонлы 75 ар тырмон — дано лыдпус. Вожвылъяськон, быръён туж зол луоз. В этом году будет сильнейший конкурс. И этот конкурс, он состоится не только там буквально вот перед генеральной репетицией или тем более на генеральной репетиции, а в конце марта мы проведём, в начале апреля, в середине апреля проведём. Но у нас будет конкурс, то есть туда пойдут только достойные. Марш! Туннэ нуналлы 43 расчётъёс парадэ пыриськыны мылкыдзэс веразы. Со 2200 пала адямиос. Пӧлазы 29 нылпи расчётъёс, 10 кужым структураос, ньыль ветеран расчётъёс. Та мында одӥг аре но ӧй вал на. Озьы ик туэ нырысьсэ Ижкар парадэ пыриськемъёслы Быдӟым Атыкай ожын Вормонлы сӥзем гадьпусъёс бырттылозы. Элькун ожгар комиссариатын солы эскиз малпазы ини. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмурт кырӟанъёсъя Быдӟым Вормонлы сӥзисько конкурс ялэмын. Радъя сое «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания, лулчеберетъя элькун министерство но калык творчествоя элькун юрт. Куриськонъёсты берпуметӥ нуналъёсы куто. Та дыре 30 котыр улосчиос мылкыд каремзэс веразы ини, заявкаос ыстӥзы. Вормон нунал сярысь кырӟанзэ гитара улсын быдэстэ Мария Садовникова. Николай Байтеряковлэн «Фронтовикъёс вамышъяло» кылбурезъя гур гожтӥз. Та кырӟанэн нылаш Быдӟым Вормонлы сӥзем конкурсэ пыриськоз. Отын вань сыӵе мажорной тональностез. Ну, просто отын пересь ке но сярысь вераське, со возьматӥзы, кудӥз ӧз берты. Вераське, что адямиос куло ини, фронтовикъёс куло ини, быро. И тани «Бессмертный полк» вань ук, соин ик как бы кылёзы со тусбуёсы. Мария Садовниковалы конкурсэ пыриськыны колледжысь дышетӥсьёс но юрттӥсько. Вормон нунал. Вормон. Вот как ты говоришь? Нунал, опору добавь. Она хорошая инструменталист, вот она на крезях занимается, на удмуртском традиционном инструменте. И вот сейчас нужно вот свой голос искать. Это первый курс, это только начало. То есть, чтобы это было внятно, очень индивидуально и, ну, отличалась ты от всех других. Быдӟым Вормонлы сӥзем конкурсэ та дырлы 30 пала куриськонъёс вуэмын ни. Удмурт кырӟанъя вожвылъяськонлэн дунъясьёсыз ужлэсь оглом удмурт шӧмо луэмзэ эскерозы. Та конкурс кырӟанъёслэсь лыдзэс но будэтыны кулэ. Быдӟым ожлы сӥземъёсыз та вакытэ туж ӧжыт. Самый тодмоосыз «Мар война» та кырӟан и Герман Репановлэн, Александр Бутяковлэн кылъёсъя гожтэм «Сӥзьыл» кырӟан. Вот самый кык сыӵе бадӟым, зол, усто гожтэм война сярысь кырӟанъёсмы. Удмуртъёслэн ож вакытэ ӧй вал кылдэмын сыӵе туж секыт вакыт сярысь кырӟанъёс, малы меда. Но со вакытэ тужгес но трос удмуртъёс кырӟаллязы ӟуч кырӟанъёсты. Куриськонъёсты кык нунал, 15-тӥ южтолэзёзь витё на. Бӧрысь дунъясьёс соос пӧлысь устооссэ быръёзы. Соос ик 28-тӥ южтолэзе Удмурт кун филармониын радъяськись концертэ пыриськозы. Отын ик вормисьёс шараямын луозы. Борис Петров, Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Мар ваёз вылез, вералом огдышем дыре. Ӟеч луэ.